teman-teman, yuk kita belajar cara batuk dan bersin yang benar agar tidak menularkan penyakit. Saat kita batuk atau bersin tanpa menutup mulut, kuman bisa menyebar ke orang lain. Cara yang benar, tutup mulut dengan tisu atau siku bagian dalam, lalu cuci tangannya. Kalau kamu sedang flu atau batuk, jangan lupa pakai masker dan jaga jarak. Etika batuk dan bersin itu mudah, tapi penting banget untuk diterapkan. Ayo biasakan mulai hari ini. Selamat datang di Universitas Mercu Bakti Jaya. Melalui program studi S1 Keperawatan, kami membentuk generasi perawat yang tak hanya cerdas secara akademik, tetapi juga tangguh, berempati, dan siap mengabdi untuk sesama. Dengan kurikulum berbasis kompetensi, laboratorium praktik yang lengkap, serta dosen-dosen berpengalaman, mahasiswa dibekali keterampilan klinis dan etika pelayanan yang unggul. Kami percaya, menjadi perawat bukan sekadar pekerjaan, tetapi panggilan hati untuk hadir dan menyembuhkan. Bersama Universitas Mercu Bakti Jaya, wujudkan impianmu menjadi perawat profesional yang siap berkarya di tingkat nasional maupun global. Karena merawat adalah bentuk tertinggi dari kepedulian, dan kami ada di sini untuk menemanimu mewujudkannya.